Now abantu abangena ngolomnyango, ndike ndathi izolo, ayingobantu abangcwele, ayingobantu abaperfect. Nxa bengena ngalomnyango, siye kumele ibandla liba expect uba abantu abazawungena ngalomnyango ngabantu ababethekileyo nabantu abangekho ngcwele. But ibandla kweyintsuku xa ujongile ali-expectanga loo nto ukuthi kuzawungena abantu abangekho ngcwele ngomnyango. Hallelujah. Now li-expect uba wonke umuntu ongena ngomnyango ngumuntu osindisiweyo. Nkosi yoziko mayisikelele. Kutsho ukuthi kuyabonakala ukuba lihambela libali ibandla ukuba nalo langena linjani apha. Ngoba uba belingalibalanga ngelinganangxaki nee-expectations zalo ibandla ngezingenangxaki ukuba ngubani ongenayo ngonjani ongenayo. But i-expectations ebandla uyabona uba ibandla umuntu elimlinda uba angene ngala mnyango umuntu sesindisiwe. Lilibele lona ukuba langena lingasindiswanga. Hallelujah. Silasindiselwa ngaphakathi, zange lisindiselwe ngaphandle. Na wonke umuntu olindwe libandla nakabazalwane ngumuntu osindisiweyo. Amen. Awukaboni into wena uba ungangena umuntu ongumoni apha ngeke bambuyise nombulisi. Awukaboni into bavela bangambulisi nombulisa ngoba ungumoni, because ukude kubo. Gama lenkosi malibongo. Emini namhlanje kwahlala ke into eninzi. Ndisaya ke notata, ndazi besiye Somerset. Yes, ndibone imall kuthiwa yiSomerset, ngeke ndiyiphinde ndiyilibale mall. Ndihamba notata khona mo Jesus wathenga iyogurt. Uyabona, if sesifikile endlini kaThixo sayilibala lento isenhlizweni yam namhlanje. Ndike ndathi xa ndishumayela eDorens ndathi qoqani umthwalo bazalwane kuphunyweni kwanjweni kuyezonweni, kuyotywana izono nje, inkonzo kaThixo eshiwe yodwa. Hallelujah. Ngoba kuyabonakala ukuba ibandla alikho ready for nothing. Alikho ready uba libamkela abangakholwa, alikho ready for uThixo naye uba makahle phakathi kwalo. Ibandla ayikho into eli ready for yona. Sisindisiwe nje uba size enkonzweni, sizoba khona, sizoba present enkonzweni. But amandla kaThixo noba uThixo asibonakaliswa, we are not ready for that. Amen. Now kunalento kuthiwa yi-altar, isibingelelo. Hallelujah. Hallelujah. Amen waphela. Amen. Kunalento kuthiwa sintoni? I-altar, sisibingelelo okanye ipulpit. Sikhula thina kusithiwe uba singaze sidlale epulpitini. Hallelujah. Singaze, ayondawo yodlalela lena. Sikhula kushiwo thina. Sikhula kushiwo uba singase sidlale ngevangeli. Sikhule kunabantu ivangeli abaliprotectayo. Amen. Sibazi uba xa beme epulpitini xa beshumayela babembetha umuntu odlisono ngoba babe protect ivangeli labo. Hallelujah. Kude kuvele lentetho ezithi bazasimoshela ivangeli. Hallelujah. Ngoba sasifika thina sivele ezonweni sitya isono. Besithi bazasimoshela into yethu abantwana. Hallelujah. Kwadingeka uba siphile ubungcwele ke sincedwe nguThixo. But yabe imile into uba livangeli lethu eli lingasimosheli and lingasimosheli lona. Lingcwele kakhulu ivangeli. Hallelujah. Hallelujah. And lingcwele nje, banyanisile uba lingcwele ivangeli, ngeke kulenze nto. Kodwa ndifuna namhlanje sibone nje lento, ndizohlala phantsi. Ithi iBhayibhile kuye kwenzeka uPawulos esesiqithini saseMalta, ekwesiqitha kuso ufike ngoba isikhephe sophukile. Ithi iBhayibhile nxa sophukile isikhephe efika kwisiqithi saseMalta, wafika umlilo ebasiwe khona. Wathi esabasiwe njalo umlilo, ithi iBhayibhile naye wahamba wolanda iinkuni, waza neenkuni emlilweni obasiweyo. Uma efika khona kanti iinkuni ezi zinenyoka phakathi kwazo. Haleluya. Na wajula iinkuni phezu komlilo, yaba ngumlilo onamandla ogubhulula inyoka enkunini. Haleluya. Yaba ngumlilo onamandla ogubhulula inyoka enkunini. Now the problem that we are in now, andisangokhuluma nkinga but ndizokhuluma inyaniso. Ingxaki esikuyo ngoku into yokuthi ayisengumlilo ogubhulula inyoka ngabantu, sigubhulula inyoka ngawethu amandla esikonini. And into ebuhlungu into yoba iinkuni azishiyeke emlilweni ukuze ziphume iinyoka zodwa, ngenxa yoba sithi abagubhulula iinyoka ezinkunini. Now iinkuni ziphuma neenyoka. Amen. Abantu baphuma neenyoka zabo, abantu baphuma nezono zabo, because sifike sabangabehluli benyoka ezinkunini. Ngoba umlilo awusekho, ngoba xa usawungekho umlilo ibandla nabazalwane bazawuhlula abantu ezinyokeni. Abazukwazi ukubahlula ezinyokeni, baphuma ngeminyango abantu neenyoka zabo. That's why ngemini kuzongena igqirha enkonzweni, lingena igqirha, but uba sithi esafuna ukohlukanisa igqirha nobugqirha sengxakini, lizaphuma igqirha nobugqirha balo. Funa ibandla lifike kwisimo abakhona lazi kakuhle uba funa libasa umlilo qha. Ayikho enye into ofuna uyenzile, basa umlilo phakathi ebandleni qha. Okunye nokunye sikuyeke, bazawungena abantu besidla izono ngomlilo namandla okuhlubula isono emntwini. Immediately sobahlukanisa nezono, sobahlukanisa nezono, sizabaphatha izono ezindlini zabo. Ngiyaxolisa, nikhuluma sober, andibethanga mntu kabuhlungu. Amen. Funeka kubasa umlilo, ngumlilo onamandla ohlukanisa umntu nesono. Akuncedi lutho noba sifike mhlawumbi njengoba sisindisiwe sishumayela ivangeli, nathi nami ebandleni ndike nditsho namphe ebandleni eDidwarense ndithi sanuyiphatha imayiki ningekho ngcwele. Akuncedi lutho ngoba nabayiphathayo bathi bangcwele kanti abakho ngcwele kabona. Into enceda uba ibandla libasa umlilo, immediately sayeke ubasa umlilo, sawujongana uba ngubani ongekho ngcwele ngubani ongcwele. Akubaswela umlilo. Uma seyibasula umlilo akukho mntu uzawukhonjwa ngobuthakathi. Sifikele nina futhi loo nto uba sikhombane ngobuthakathi uba ubani uyathakatha. Kanti uba umlilo ungekho ebandleni sawukhombana ngobuthakathi. Kanti nxa ukhona umlilo endlini kaThixo, ithi iBhayibhile xa ithetha inyoka yataka because ingakwazi umelana nomlilo. Noma singashumala sithini sibahlukanisa nesona ngamavesi, if umlilo awukho we are wasting our time. We are wasting our time. Mandenzele umzekelo mhlawumbi. uDavide walusa amatakane. Nxa walusa amatakane uDavide, Mthembu, tata Mthembu, brother Mthembu, nxa walusa amatakane uDavide walusa amatakane. Now itakane tata wam libanjwa ingonyama. Itakane libanjwa yintoni? Ingonyama. Itakane libanjwa ingonyama. Itakane. uDavide uphethe okanye unamandla kuba ayoyisa ingonyama, but akudingeki uba ingonyama ihlasele isaphethe itakane. Makajonge ithuba lokuthi ingonyama ibe ngathi itakane libeka phansi ixhumele ingonyama. Now ibandla asinangxaki nesono ngoba isono liphethe abazalwane, isono siphethe abazalwane. Now asijonge ithuba, sibetha sono, isono sibulala abazalwane. Abandiva. Sibetha ingonyama, ingonyama ibulala amatakane. Haleluya. Uthi uDavide bendiyijonga ibhere xa liphethe itakane ukuze nizolibamba phi emqhoqhoqhweni. Nitsho le isitwazi into endikena seJobhek ixesha elide ngoba ndiyamixa emqhoqhoqhweni. Qhoqhoqho. Kuqhoqhoqho. Kuqhoqhoqho. Uthi xa ndibona itakane ingathi liphethwe libhere, ndizawujonga ithuba uba xa itakane ingathi ibhere liyeka itakane, ndixhume ndibambe ibhere. Uyabona xa ibandla liphethe umlilo, ngumlilo namandla ohlukanisa ibhere netakane, ngumlilo namandla ohlukanisa ingonyama netakane. Thina sizawubetha ibhere, ibhere lilimaza itakane, umntu angaphinda akonza lulinyazwe libhere, wena ubusithi uyalilimaza. Masibasheni umlilo bantu baseKhayelitsha, masibasheni umlilo, mawuhlale emthandazweni. Mawuhlale emthandazweni, ayikho enye indlela, ayikho enye indlela, ayikho. Okanye sawusindiswa qha phele nje apho. Uba bekunabantu abatsha bezathi sawusindiswa nje imfeketho, sindiswe nje sibe normal njengabantu bonke, but into esohluke ngayo ukuthi singaboni nje abasindisiweyo. Kanti abantu abasindisiweyo ufika kwayo intsindiso ngesikhathi sayo, Tata uMthembu, ufika kwayo intsindiso ngesikhathi sayo yayisenza umhlolo, yabothusa bonke abantu intsindiso isafika, bothuka abantu intsindiso. Ngikhumbula kakuhle lami ndisemncinci uba kwakunentsindiso kuthiwa yohlukanisa abantu nezifo, abantu bohlukana neepilisi, athi umfundisi yohlukana neepilisi, yabothusa abantu ufika kwayo le nto. Haleluya. Yabothusa abantu, bamangala abantu ufika kwentsindiso, because abantu babesidla amayeza, abanye kuthiwa bayathwasa, kanti abantu bayagula, mabavume khe bayagula, khe bayotye iipilisi, but kuthiwa bayathwasa. Ifike intsindiso yabaphilisa abantu bejongile, isasuba kuthiwa ngoonontente, ngoomavuka engceni, intsindiso isothuswa, isothusa iilali zonke neelokisi, isothuswa intsindiso. Abantu bohlukana amasiko akokwabo, bohlulwa yintsindiso, ngoba yayihamba nomlilo le nto. Sasibancinci ke thina kakhulu, but asiva kunentente phaa, tente baya uyibona ilali kuthe cwaka elalini, kanti abantu basententeni bonke kuthe cwaka, asibabona abantu elalini bonke, abantu basententeni, kwenzeka imihlolo ententeni. Umuntu uphethe ingxowa, kule ngxowa le yakhe kunento eshukumayo, kule ngxowa iyashukuma into engxoweni, athi umuntu into yami ndifuna ukohlukana nayo, aze naye ententeni. Thina siyadlala, sasingayihoyanga ngale nto ishuma kule ngxowa, sizayiva ngababuya aba bekusekwenzeka ntoni. Kanti umntu uphethe into zakhe zasebusuku, uzifake engxoweni, uzisete ziyotshiswa nazo ententeni. Sifike nini kule ndawo? Sifike nini uba sifike kule ndawo sikuyo ngoku? Kule level sikuyo sifike njani? Sifike njani kule level sikuyo? Sifike njani? Nale siyashumana ivangela kwabona into. Ngenye imini, hayi ixolo, sikumele ndiyithethile. Ngenye imini ndifumana i-challenge nje endlela emangalisayo nje embi. Xa ndifumana le challenge ndithi mna, yho, yho, uYesu emkhulu kangaka mfondini, uthi ubone mna emkhulu kangaka uYesu, ubona mna sentshumayelo. uYesu emkhulu kangaka, ususa amehlo akho kuYesu omkhulu kangaka, ubone mna. Sisi, yini uYesu omkhulu kangaka sisi? Ubundibona. uYesu mkhulu, unamanxeba, unesishaba entloko. Umkhulu, nintsi into onozibuka kuye, but ubone mna nje wena. Sifike nini kule level sikuyo? Yayihamba ngomlilo insindiso, yayibothusa abantu. Amen. Ndithenga imini ndisihle entabeni eDorence ndiyoshumayela. Ndema ndihle entabeni eDorence. Ndixaba ndizoshumayela, ndabona uba apha kushumayeleni kwam phakathi kwabantu ayisendimi lo. Abantu bandijonga ngenye indlela ngoba bebebona enye into bona nxa bendijongile. Haleluya. Bathi abantu lo mntu lona uthwela ayikho le nto yakhe. Ndihlale phaa mhlawumbi 4 days, kunomqolomba phaa owaziwa ngabazalwane. Ndihlale phaa 4 days, ndibuye sendijabulile. Ndibuye seyiqonda uba ndifuna ipulpiti yokuqala. Hayi ngoba bendithola amandla phaa, amandla bethi ngawava phaa, bekunzima phaa, bendixakane nam phaa. But iproblem xa sendihla sendifika phambi kwabantu wava amandla. Amen. Amen. And ivangeli ndifuna ithetha nje indlela ecacile nje. Ivangeli alilelwa. Yeah. Alilelwa. You cannot fight for this grace. Ngeke uyilwele lento. Iyazilwela ngokwayo. Nabantu abadlala yona bayeke badlale yona. Ngoba bazawuthi ngenye imini bayadlala kanti isuke ibabambe. Nathi sesidlalela kule nto nathi. Maliye kulwela ivangeli, malizilwele, linamandla kakhulu. Kudala ikhona le nto. Uba ingalwelwa sithi sifika thina. Into yenziwa ibandla lingakwazi umuva, limile ngoku endaweni enye. Lingakwazi, kunabantu abalwela le nto. Inamandla kangako yalilwela. Asikwazi umuva ngoba kunabantu abajongana nabantu. Bayalilwela ivangeli. Babhizi bajongana ngobona abajolayo nabana abangajoliyo. Ayifikanga, asikwazi nohamba sijongana sodwa. Masiyekeni le nto izulwele. Nocinga uba uyayidlala ivangeli, ayidlaleki le nto. Ndibabonile abantu becinga uba bayayidlala kanti kuphele bona kuyo, baphele kuyo. Aphele umntu ecinga uyadlala, udlala ivangeli, umbone umntu uyaphela nje. Umane usithi usengcwele, athi ndigcwele, xa usembona uba uyaphela. Ngoba ivangeli ayipheli, wena iserayithi. Aphele umntu umjongile, uthi usengcwele, athi ndisengcwele. Ngoxa uyambona uyaphela umntu. Uyaphela ngoba ucinga udlala ivangeli, ivangeli limyekile nje, udlala yena kulo. Masiyekeni bazalwane, sihambeni. Masihambeni uhambo lukaThixo. Ngoba sikwazi umuva ngoku. Sifike njani kwesi simo? Sikwazi umuva. Sikwazi umuva. Sikwazi umuva. Sikwazi umuva. Sime endaweni enye, sikwazi umuva, sikwazi. Sikwazi umuva, siphethe imbali qha. Siphethe imbali. Ndiyabathanda mna abapostile baYesu. Bathi ngokuba yazi imbali ngoYesu, bephethe imbali uba uYesu wayephilisa, nabo baphilisa. But thina siphethe imbali ngotata omkhulu wethu, asikwazi umninzi thina. Abafundi baYesu babeyiphethe imbali ngoYesu. Bambonile uYesu, abanye zange bambone, babesiva ngoPetros uba uYesu wayesenzani. But bona kwiintsuku zabo nakwixesha labo benza imihlola. Ngoku uYesu sekengekho. Sizama imbali. Tata uNicholas Bhengu. What about our time? Isikhathi sethu. Oh Jesus. Emveni amaSirayeli esewelile ngapha kolwandle. Ithi iBhayibhile nxa ithetha bawela ngapha kolwandle. uMiriam wahlabelela ingoma, wadumisa, bamphakamisa uThixo ngendlela emangalisayo. Bamdumisa, bambonga uThixo amaSirayeli. Emveni sebewelile lwandle. Bathe basambonga njalo, ithi iBhayibhile bahamba iintsuku ezintathu bebonga uThixo njalo. Bathe besazihamba iintsuku ezintathu bancane amaSirayeli afuna amanzi. Amen. Bancane bafuna ntoni? Bafuna amanzi. Bancaniwe ngoba khebile udumisa uThixo. Bafuna amanzi. Bathi xa besithi bawabona amanzi kude, baya bebaleka bayosela amanzi. Nxa bafika emanzini bewasela amanzi, iBhayibhile amanzi akaka. Bahlehla umva bedisappointed, bajongana amasele uba yini uThixo sesimdumise kangaka, indlela siphendula ngayo le, sesimphakamise kangaka, indlela siphendula ngayo le. Hayi, hayi Jesu. Verse 27 walo verse leyo ithi baphinda basuke mara kancane badibana endawo ekuthiwa yi-Elim. Ithi khona kunemithombo yakhona, bafika bawasela amanzi. Uyabona uba libandla liyamuva ligqithe mara leyofika e-Elim. Kuyabonakala uba i-Elim awunifiki kuyo ningagqithanga emara, ngeke uyifumane i-Elim ungagqithanga emara. But ibandla ngoku liphingo lime endaweni enye, lime emara, alide liphakame liyofika e-Elim apho kumpompoza khona amanzi. Ibandla liva ubukrakra, kuyaphoxwana, kuyahletywana, ubukrakra bonkobo. Abazalwane balwa bodwa, abazalwane kwenzeka yonke into, akho nto ingenzekiyo phakathi endlini kaThixo. Sodom neGomora isekho phandle, phakathi bukrakra bodwa, alihambi limile phakathi emara. Hey Jesu. Alide lifike elimi ibandla. Abantu abadala bayagqitha emhlabeni, baba batsha bagqithe basememara, nabantu abatsha bayakhula ibandla lisamemara, nabo baba badala ibandla lisamemara. Ndaweni yaloo nto siyakhuthazana ngemara ka. Hayi, nyamezelani, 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 siyakhuthazana ngemara. Into esiyiphetheyo into yoba uMoses wavula ulwandle, kwakusenzeka ntoni emva? Asikwazi ubona phambili ngoba sinemara. Sinemara, simile. Yonke into esidibana ubukrakra nekwaya noba iyahlabelela phezulu pha, ihlabelela ubukrakra bodwa ikwaya. Yonke into ubukrakra nje phakathi endlini kaThixo. Asekho mandla, abantu bafuna ubuyela ezinkaweni zabo, bathi kungcono ndibuyele eZiyoni, bubukrakra endlini kaThixo. Hlabelela bonke besekwayeni bodwa, bahlabaka abavani kodwa bayahlabelela, baxabana bodwa kodwa bahlabelela ubukrakra. Sime endaweni enye, sikwazi uya ndawo, sikwazi uya ndawo. Zaphela nezinemfundiso ezokuthi asike siyibalekele loo nto, zikhona kwezinto zenzekayo. Siphelile neemfundiso zokuthi before ungene emtshatweni ungena ngcwele, asekho ezo zinto ngoku. Bangena emtshatweni besazana abantwana kwesikhathi kubi, buburharha bodwa. Mandange endlini kaThixo. Fana bazulisana nje ngathi abazanxe baya phambi kwabantu benxibe white, omnye enxibe isuti ngathi abazanxe. Uthi ubajongile nje kakuhle abantu bayazana, kudala besazana abantu. Kubi. Bukrakra. Bukrakra. Ngasinceda uThixo. And ngubani uke wathi ke imini uJeremiah ethethe, ngubani nje ongafika amanzi ame ngeenyawo akakhale kuThixo? Ngoba ibandla afika lime ngeenyawo like likhale kuThixo, kuThixo. Jehova wemikhosi. Like likhale kuThixo. Ngoba yikho enye indlela esinokwenza ngayo ngoku. Uyazi uba kushunyayelwe, uyafumanisa uba neentshumayelo asenzi into ngoku, ibandla limile endaweni enye, ngeke akusekho nto ihamba kakuhle, akusahlanjululwa nokuhlanjululwa ngoku. Yamka inkonzo yokuhlamba, yaphela. Sonke singcwele, sonke siyaphambili, akho mntu uvumayo. Semara, lisemara ibandla. Akhe abuza ngemini abazalwane babuza kuJohane, bathi Johane, nakunje senze njani? Ithi iBhayibhile wathi Johane, siceleni izono zenu, obengahambi kakuhle makalungise iindlela zakhe. Makalungise iindlela zakhe. Ithi iBhayibhile naligqiba nibhaptizwe egameni likaYesu. Lungisani indlela yenu noNkulunkulu. Umntu makalungise indlela yakhe noThixo, ngoba ayikho indlela, akekho umntu ongonanga. Wonke umntu makalungise indlela yakhe noThixo. Lungisa indlela yakho. Nozalele ecaweni nje ayisuse loo nto uba uzalele ecaweni yena. Uzalelwe Assemblies of God, ayisuse iphele nje loo nto, akhonze uThixo kakuhle. Ngoba ibalimazile abantu abazalwa apha ecaweni loo nto. Ungayicabanga noyicabanga nje enye into, kwekhonza uThixo ngobungcwele nje kakuhle. Amen. Amen. Ndiyaxolisa, nawujonga incwadi, ngicela sijonge incwadi yeZenzo chapter 1 verse 5. Nawujonga emakhaya. Chapter 1 verse 5. Ngokuba uYohane okunene. Iyo mama. Ngokuba uYohane okunene wabhaptiza ngamanzi, kodwa nina niyakubhaptizwa ngoMoya oyiNgcwele kungekabi kade emva kwezintsuku. Kunzima ngoba abantu bakwazi ubhaptizwa ngoMoya oyiNgcwele. Sonke uba ungayifumani imbali yethu, sabhaptizwa sonke ngamanzi. Sinazo certificates zalapha ecaweni esibhale Assemblies of God certificate sebaptism. But the problem ibaptism of the Holy Spirit asikwazi, asiyazi. Ngoba uJohane wabhaptiza ngamanzi, kodwa nina niyakubhaptizwa ngoMoya oyiNgcwele. Hallelujah. Wabhaptiza ngamanzi, kodwa nina niyabhaptizwa ngoMoya oyiNgcwele. Khona uThixo udafuna uyenza. Niyabhaptizwa ngoMoya oyiNgcwele. In other words, njengoba uJohane ebhaptiza ngamanzi, ubhaptizo lukaJohane laluthetha inguquko nenguquko. Intsobi nje, intsobi yokufa. But yayithetha ukuguquka. Kodwa nina niyabhaptizwa ngoMoya oyiNgcwele. Ngoba senilivile ilizwi, naguquka lilo. Loo nto izawunenza uba nibhaptizwe ngamandla kaThixo. Ngoba ibandla xa lingaguquki, liba kaka, liba libi ibandla lingaguqukiyo. Noba sishumayela kakhulu nathi siyaguquka thina. Kunabantu esivele sesiba-WhatsApp-ele sibale, hey tata, xa sikude kunabo, sikude kubo. Tata, kunzima. Kunzima. Kunzima siyabathaka. Hallelujah. Kwenzeke le nto nale. Ibandla likwazi uhamba ngoba lihleli ngabantu abaphethe amabimbi. Abakwazi uhamba baze abaphethe into ezinkulu, baze abakwazi ukuhlambulula. Abafuni uhlambulula ngoba basibona bengcwele bonke. Johane walibhaptiza ngamanzi, kodwa yena uyakulibhaptiza ngoMoya oyiNgcwele. Niyawuhlala emanzini ke abazalwane, ningakwazi ukuliva uwazi amandla kaThixo. Ngoba niphethe imara, impilo yenu yonke imara, niphethe ubukaka. Khona uThixo ndafuna uyenza. Wandixelela loo nto leyo. Ndide ndithi mna, yabona, ndasindiswa ngoku ingabi nantshebe, ngoku ndinentshebe ngoku. Ngoba ndineendevu. Ndasindiswa ndingenandevu and ngoku ayindivisi kamandi loo nto. Ingathi ngoku apho ndiyakhona zade zibe grey nezam tata. Andinwabi tu xa ndihleli ndiyayeka njengoba ndiyithina kuni. Xa ndihleli andifuni zide zifikelele phaa ebugreyini, andifuni tu. Andonwabi tu ndingakamvi uThixo ngohlobo ndifuna ukuba. And ndiba mdala ke ndiyazibona na futhi ndiyakhula ngoba ngomso uba mdala kunayizolo. Kangakwazi ukumva uThixo. Hamba iminyaka. Yonke indlela ixhinele ethuneni. Akekho umntu omnye nje othi mna ndifuna uwavala amandla kaThixo. Yini ndiyahamba nam ngoku. Ndile neminyaka eminga ngoku. Ndangena kule khozo ndineminyaka eminingi. Yini Jesu? Ndingaze kodwa noba kunjalo, kodwa ndingaze ndihambe nabantu nje bonke. Ndingqinelana zonke izinto ezithethwayo nezinto ezenziwayo endlini kaThixo. At least manje noba ndingamka ndibe mdala nje ndiyongena ethuneni, kodwa ndingaze noba kukanye ndingqinelane nezinto ezingekho selizweni likaThixo ezenziwa endlini kaThixo. Ngaze. Ngoba wonke umntu uyethuneni, konke ungayiyo. Lungisa indaba yakho noYesu. Dla ngokutsho ngashumayela ke ema-openena kwintente. Lungisa indaba yakho noYesu. Ngoba kunezinto ezifuna zilungisiwe apha emntwini nguThixo ngokwakhe. Until indaba yomntu noThixo ilungiswe, ngeke ukwazi wenza lutho. Ngayikhuluma noyikhuluma le uba uYesu uyabuya, ngoba uyabuya. Asiyeke nje le, inemini yayo. Umntu makalungise indaba yakhe noYesu. Guqukani bantu baseKhayelitsha, guqukani obengahambi kakuhle alungise iindlela zakhe. Ethi ungahambi kakuhle ayinanto yokwenza abantu abatsha qha. Wonke umntu uke angahambi kakuhle qha. Umntu uke angahambi kakuhle. Umntu alungise iindlela zakhe. Umntu ahambe kakuhle. Ahambe kakuhle aguquke ezonweni. Alungise iindlela zakhe. Alungise iindlela zakhe. uYesu ke wakhuluma sothandaza. uYesu ke wakhuluma nomuntu oyengaphilanga. Ithi iBhayibhile wayengakwazi uthini lo muntu, wayephethwe I'm sorry uba ngamalapho engamatrasi kanye hayi lona wayephethwe ngokhupho but wayephethwe ngento. Ithi iBhayibhile lo muntu lona wangeniswa phezulu edakini. Uba nike nayifunda, kwavulwa iphahla lendlu, lo muntu wangeniswa phezulu, wangena phakathi uJesu apho wayehleli khona kwakuxinene. Wathi lo muntu mayefika phambi koYesu, ithi iBhayibhile uYesu waya kulo muntu wathi izono zakho zixolelwe. Zangathi uphilile. Lo muntu lona wayesekwa uyagula akaphilanga, but uYesu zangathethe nto, wathi izono zakho zixolelwe. Ithi iBhayibhile emveni seketshile uYesu, umuntu waphakama waphila. Uyabona uba hayi bonke abantu abagula bagula kuba begula, abanye zizono. Guqukani lungise iindlela zenu. Abanye abantu bazawuphathwa zizinto ezinzima kakhulu ekuhambeni kwethuba, hayi ngoba begula, zizono. Uke wathi uyisayimethe, wathi izono ziyayithintela intsebenzo kaThixo.